Cabo Verde sai kampiaun iha Jogus Desportivus CPLP ba dala 12. Selesaun futeból sub-16 husi Cabo Verde hatudu brilantizmu iha jogu finál no hetan títulu kampiaun Jogus Desportivus CPLP tinan 2025, hafoin manán Angola ho penalidade 4 a 3, depois tempu normál remata ho skor 1 a 1. Ekipa rua kampu ho fiar an, ho tátika jogu foun no intensidade ne'ebé aas. Durante jogu ne'e ekipa Palancas Negra domina bola, halo atake ne'ebé agresivu tebes, maibé ho defeza ne'ebé sólidu. Iha minutu 34, Cabo Verde loke pontu ho golu boot husi Jadilson no fó esperansa ba ekipa. Maibé iha minutu balun de'it ekipa Angola responde kedas ho forsa. Iha minutu 84, João halo penalidade no fó esperansa ba Angola 1 a 1 to'o jogu remata. Iha tiru penalti ekipa rua halo 3 a 3, nune'e Cabo Verde hatudu kaltete no hatama penalti ho efikásia no finál hetan vitória ho 4 a 3. Antes ne'e iha jogu grupu Cabo Verde lakon ho Angola ho skor 0 a 2, maibé iha semifinál Tubarão Azuis manán Timor-Leste ho skor 4 a 0, no halakon Portugal ho skor 2 a 0, hodi garante hakat ba finál. Hafoin sai kampiaun, treinadór husi selesaun sub-16 Cabo Verde hateten, nia ekipa merese sai kampiaun tanba konsege hatudu dezempeñu ne'ebé di'ak kontra adversáriu Angola ne'ebé mós hanesan ekipa ne'ebé iha jogadores di'ak. Fizemos uma grande exibição contra uma grande equipa que é Angola. Jogou muito bem também. A Cabo Verde foi superior nesse jogo. Cabo Verde mereceu ganhar a medalha de ouro. A Angola tem uma grande equipa, foi um digno vencido, né? Mas Cabo Verde fez uma grande exibição consistente, uma exibição com uma grande concentração dos jogadores. Os jogadores estiveram muito bem concentrados, preparamos bem o jogo contra uma grande equipa que é Angola. Continuo a dizer que Angola é uma boa equipa. Iha fatin hanesan treinadór Angola rekoñese efisiénsia defeza husi ekipa Cabo Verde nian no kongratula ekipa Tubarão Azul. Com duas partes distintas. Um jogo em que na primeira parte Angola teve bola, criou oportunidades, conseguiu remeter o adversário à sua organização defensiva em bloco baixo, mas infelizmente não fomos eficientes, não conseguimos marcar. E lá está, no jogo tu podes ter bola, podes criar ocasiões, mas se não conseguires marcar, dificilmente vences o jogo. Iha eventu ikus ba jogu desportivu ba dala 12, Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, ho prezensa líderes nasionál no internasionál. Nune'e ekipa kampiaun sira simu medalla husi Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.